jawab. Cuma itu. Kamu juga harus tahu siapa yang diundang dan pakai baju apa. Loh, kalau gitu mah nggak jadi aja ah. Kang Tisna, nggak usah takut. Lamaran itu intinya meminta. Walaupun keluarganya atau kakaknya nggak ada, anggap aja lamaran biasa. Seperti yang kayak di sinetron-sinetron. Ya, berangkat. Berangkat. Cak, Cak. Hah? Semalam Tisna bilang mau ngelamar Rika. Alhamdulillah. Lu kapan? Tisna, bener lu mau ngelamar si Rika? Bener, Pok. Lu udah kasih tahu bini lu? Belum, Pok. Lu gimana sih, Tis? Terus kalau bini lu tahu gimana dong? Kata bapak saya, kalau kita nggak ngasih nafkah istri kita dalam jangka waktu yang lama, itu otomatis cerai, Pok. Stop, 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 Bang. Stop. Maaf Bu, kurang. Emang belum. Nih. Lu ngeledek gua. Enggak Bu, enggak. Mila! Mila! Apaan sih, Beh? Kinin gua kopi. Mbak Be kan bisa bikin sendiri. Gua tahu lu sibuk ngurus anak lu. Biar kata lu ada di sini juga kagak selalu bisa ngurus gua. Maaf, Beh. Mila lagi nyuci. Gua tahu lu kagak perlu minta maaf. Mbak Be maunya gimana? Gua kepengen ada yang dampingin hidup gua, ngurus gua. Mbak Be mau kawin lagi. Syukur kalau lu udah ngerti. Iya, Be. Mila setuju. Oh. Asal jangan sama emaknya Tati. Lu yakin, Tis? Gak bakal ada masalah antaranya? Enggak. Kalau kagak, kenapa lu mau ngelamar si Rika? Kata bapak saya, kita harus berani mencoba. Tis, bilang ya sama bapak lu, ngelamar kok coba-coba. Empok aja bilang sana sama bapak saya mah nggak berani. Tisna, bayar dulu. Ini, Pok. Enak bener. Jati. Mila, kalau gua mau nikah lagi, bukan sabab gua ngelupain almarhumah mak lo. Gua sayang banget sama mak lo. Kalau sayang sama mamanya Mila, kenapa Babe mikirin kawin mulu? Elah, lu kan tahu. Gua mau ngopi aja kudu minta dulu sama lu. Be, Mila janji ya. Kalau soal kopi, mulai besok pagi Mila bikinin ya, Be. Ya elah, ini bocah kagak paham juga kali ya. Kopi itu cuma umpama. Artinya nih, biar lo jelas ya. Gua butuh temen hidup gua yang buat ngurus gua. Si Tisna aja anak kemarin sore mau ngelamar. Masa gua kagak? Kang Tisna mau kawin lagi, Be. Lu kagak percaya sama gua? Percaya, Be. Be, bilangin sama Kang Tisna suruh pakai catering Mila ya, Be. Ya, Be. Ya, Be. Ya, Be. Si Pur sama Tisna belum datang, cuy. Si Pur lagi narik, Si Tisna lagi nyiapin buat lamarannya kali. nyiapin lamaran. Ngelamar siapa, cuy? Si Rika. Oh my God. Kenapa lu? Aku jadi kasihan sama si Rika. Cuy, duduk cuy. Emang beneran mau ngelamar? Bener atuh. Emang udah siap? Emang harus siap apa? Dulu aja waktu saya ngelamar istri saya nggak pakai persiapan apa-apa. Si John bilang si Rika kasihan mau dilamar sama lu. Pis cuy, pis cuy. Aku nggak mungkin ngomong begitu cuy. Dia fitnah cuy. Bercanda cuy. Pak Mumun, Bu Nur. lauknya masih ada? Ya tinggal yang di piring aja, Bu. Bu Nur, udah tahu belum kalau si Tisna mau ngelamar si Rika? Belum. Saya baru tahu deh Pak Mumun. Kapan itu, Pok? Waduh, kalau kapan-kapannya sih saya nggak tahu. Bukannya Kang Tisna sudah punya istri? Kata bapaknya si Tisna sih, istrinya udah dicerai otomatis. Memangnya istrinya Kang Tisna mesin? Tis, kalau lu kagak berani ngelamar sendiri, lu bisa minta temenin sama teman. Ya udah, kamu aja yang nganter. Gua aja dulu nih, pas ngelamar si Tati, gua minta temenin mencang gua sama om gua. John, kamu aja yang nganter ya. Sorry cuy, aku jualan dulu ya. Ojek bang, Iya, ke dalam ya bang. yuk. Tis. Bu Nur, Po Tati, sudah tahu info terbaru? soal Bu Nur. Bukan. Soal Tisna mau ngelamar Rika. Kang Tisna kan udah punya istri. Kata Po Mumun, sudah cerai otomatis. Saya nggak ngerti. Saya juga. Kang, Arah rojek Pak Sepian? iya. Pak Sopian, Ya, maaf. Sebelum berangkat, saya mau tanya sedikit. tanya apa? Kalau seandainya, ini mah seandainya ya Pak. Iya. Kalau ada laki-laki mau melamar perempuan, caranya gimana ya? Kamu mau melamar? Ah, Pak Sopian hebat, bisa nebak. Terus ngomongnya gimana Pak? Biasa aja. Pakai bahasa Indonesia. Oh iya ya. Berangkat. Saya itu paling tidak suka sama laki-laki model kayak Kang Tisna. Sama, saya juga. Saya juga tidak setuju sama laki-laki seperti itu. Sama, saya juga. Makanya, biar indah ganteng, saya cinta sama suami saya. Sama, saya juga. Kenapa? Indah apa-apa. Saya permisi saja ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kamu harus ingat nanti ngomong apa. Tadi katanya Pak Sopian yang ngomong. Ya, iya kan saya cuma sebagai pembuka. Kalau ditanya ya kamu jawab. Cuma itu. Kamu juga harus tahu siapa yang diundang dan pakai baju apa. Loh, Kalau gitu mah nggak jadi aja ah. Kang Tisna nggak usah takut. Lamaran itu intinya meminta. Walaupun keluarganya atau kakaknya nggak ada, anggap aja lamaran biasa. Seperti yang kayak di sinetron-sinetron. Ya, berangkat. Berangkat. Assalamualaikum. Yang, abang mau makan dong. Bang, emang benar Kang Tisna mau ngelamar Rika? Iya. Jadi abang tahu? Ya tau lah, orang abang juga ngedukung. Abang gimana sih? Kang Tisna kan udah punya istri. Abang bukan yang ngelarang malah ngedukung. Iya. Ingat Kang, kamu harus ingat apa yang bakal diomongin nanti. Maaf Pak Sopian, kalau yang itu Bapak udah kasih tahu tadi. Oh, kalau begitu kamu mesti ingat siapa yang bakal diundang nanti. Itu juga udah dikasih tahu Pak. Ah, ya udahlah. Yang penting nanti sore kan lamarannya. Iya Pak. Tapi berdua aja ya. Oh iya, mantap. Ya. Pak. Kang, kalau ada yang mau ditanya lagi nanti sore aja Kang, kan nanti ketemu. Bukan itu maksud saya. Ongkosnya. Oh, saya kira ongkos hari ini. Ya udah deh. Ya. Kasih Pak. Ya, ya. Lelaki semua emang sama. Sama gimana sih? Mau enaknya sendiri. Kalau udah bosan tinggal cari yang lain. Ya si Tisna kan beda. Dia kan udah pisah sama bininya. Sama aja. Sama aja gimana sih? Lu kenapa sih jadi marah-marah sama abang? Abang mau kemana? Mau cari tempat makan yang tenang. Wih. Tis! Jak, lu jadi ngelamar si Rika? Jadi atuh Jak, masa nggak jadi? Si Rikanya udah tahu belum? Neng Rika belum tahu. Sengaja saya mau bikin surprise biar Neng Rika nggak sempet mikir sama nolak. Gue ikut ya, kan gue juga temen lu. Tapi saya udah bilang sama Pak Sopian, cuman berdua aja. Ya bertiga sama gua. Berempat sama Neng Rika atuh. Ya, ya, ya. Nah. Pur. Lo ntar ngikut Tisna ngelamar si Rika? Enggak. Ya dah, mendingan lo kagak usah, Pur. Kenapa? Soalnya ntar kalau ikut jadi galau sepanjang masa. Maaf Neng Rika, apakah Neng Rika mau menikah dengan saya? Neng Rika, saya datang ke sini mau melamar Neng Rika. Masya Allah. Abang, mau kemana? Mau ngojek. Ngojek kok pakai batik? Abang diundang Pak Sopian. Acara apaan? Nggak tahu, suruh datang doang. Bang, Hah? Bawain tati kue ya. Iya, Nen. Jak! Apa? Pakai batik lu. Mau kemana lu? Mau ke rumah si Tisna, lamaran si Rika. Pas dah, gue ikut. Lu mau ngapain? Jak, gue kan bisa jadi saksi. Ini baru lamaran. Kagak ada saksi-saksian, emang ini nikahan. Terserah dah, yang penting gue ikut. Siapa tahu aja gue ketularan nikah. Jalan, Jak. Iya bentar. Neng Rika, saya datang ke sini niatnya cuma satu. Saya mau melamar Neng Rika jadi istri saya. Tis. Ngapa lu bengong? Ayo. Babeh ikut. Lah iya. Pan gue yang nemenin lo. Mana? Jadi rame atuh. Iya. Malah bengong. Ayo jalan. Ajak. Rika, Iya kakak, kok kamu kerja? memangnya kenapa? Kan Tisna mau... Mau apa? Rika minta jemput juga kakak Tisna gak mau kok. Masa? Berarti kamu nggak tahu ya? Gak tahu apa sih kakak. Rika jadi bingung deh. Nggak apa-apa. Yuk, gue anterin yuk. Assalamualaikum, Pak Sopian. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Kang Tisna, katanya kita berdua aja. Maaf Pak Sopian, Ojak sama Babeh pengen ikut. Namanya juga temen Pak, masa kagak nemenin? Ya nggak apa-apa Bang Ojak. Lamaran ini memang harus diketahui oleh orang lain. Sebab ini adalah kabar baik yang bisa bikin semua orang menjadi bahagia. Menurut buku yang saya baca... Ya, tambah lama lagi dah urusannya. Terima kasih kakak. Rika, maaf, gue masih penasaran. Tisna belum bilang kalau mau ngelamar kamu. Hah? Kakak Tisna kok nggak bilang-bilang Rika sih? Gue kirain udah bilang, ternyata belum bilang. Kenapa? Saya deg-degan. Kamu nggak usah ngomong.